cherok tok amei kapadopon along mei charipon mei ahemphu kehai, lapen labangso amei along nangchetongdun APHLC ameiphu kehai J I Kathar, anparta Rongchonbang kehai Sangkiri Rongphar pen kechenglo. Tiripi amei along klem rapet songjapo lapen songjapi, anparta kaprek kaprek LA amei lapen dak CC amei pen kechenglo. Pini dak nangchetongdun rong asar, rup asar, kethe keding, ipi nipo apurun, riso nimso aklimang phar kedo-an aphan neli lam ethevet jaiji aphrang neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli aphan kaprek alam ke pinpur pelo. Ilitum ke rat chari asong lo, lapen rat chari asong atum keklemji ajakong achelong ke rat ingvai nangkokji. Rat nang-ingvaive tik ke ilitum kehang kasarlang alam anta lake ase angtong si arjulong chotpo, ta kachepharangji aphan abang ke sungkrungpo. Lasi ilitum kehang kasarlang alam kedo-an, ilitum akemang alam kedo-an keplengji abang ke rat abang ingvai nangji lapen rat ingvai tanglote hala kangvaitang atum ta klem nangji. Laso ni cheton nangji, la chingden nangji, ansi chunji. Lasi ha ningkan 2015 aningkan pen ilitum kachesong, chesongbom vangbom, aningkanvang chesongbom vangbom, ing-i pulo, ikhi adat nang-iklo, apor ta iklo, komatne avi nangpulo, komatne jail janglo, komatne atum sonsuri akesung nangpholo, laso angbong pen ilitum rat kangvai abang api-ong nangbat-ong, api-ong nangbat-ong, halaso angthek abang chetheklonglo. Lasi la batbom, la nangbatpik abang ke kehaiji angthek lo pusi neli ke aphongtin ta ningjeverlo. Si dak Duar Bagori pen sitame, mate dak non ilitum kedo Deithor a-PS pen sitame non kedamtang MP akilik a-vote abang ke ilitum sar J I Kathar si thurlo lapen nangtum dak ingvailo pen dak abang ke chepehaidet. Lasonsi Karbi Anglong adangpi pen ilitum long sirkep abang ke ilitum chepahai unbetlo. Lake kehaitang si ari kokdonglo. Lapen ilitum iphi chelangdamlo pulotangte APHLC along aphan, APHLC asong aphan kangvaidun atum, mate vote kejok atum aphi chirui-re pinlang. Apharo pen epak pangni chiruiji. Ta epak pangni ke an echo kasulong an ingumuni dopo ke lake an chotang pelang pu itum pupe dei mati. Hala ke ketang de ketanglo, an chori ke dopo. Lason athaksi APHLC asong aphan pharo angbong pen inut banghini kachirui, hala ke kachirui atum pu itum hok he lake. Lasi chiruire. Lasi neli ning the abang ke lahelo. Dak arat abang ke halapu along kaprek adim abang ke mathadun nangji seta mathadun-o an ke nangnelo. Dak kehaitang adim abang kosonsi kachepahai chule thotji ma, mate kosonsi kebathuji ma pu abang jasemet abang ke ilitum abang ardiji nangpo. Lasi rong rup arlo ta adon pin le la ahem angden si peklarvet lo tangte arong abang klarpo. Kosonsi ilitum ta methang methang a-PS along jongsi, methang methang arong along jongsi chepangtangretlo pulotangte a-Karbi Anglong adangpi masi lake ingtangdetpo. Lasi labangso arpu ilitum deng nang. Joike alam lo, methang methang adim jasemet. Methang methang adim along chepangtang thekji aphan le ilitum jasemet abang ke arlem dam nang. Lapen laso dak abang ke chu keng pen kevang ahut ta dak ajo mi aji dong han Boka along ajo si nanglelo dak, nanglevek nangji pu ilitum dak an palelang, dak mi chinghi longlang, lasi dak ining dolo adim ta vanglonglo, dak an sang chingki ta chingki longlo. Si lapen neli puji pu abang ke ilitum along ke adhorom ta chingvuilo, komatne ke church kedun abang ta dolo, komatne ke aron kimi ta dolo, aron ban ta dolo, komatne atum abang ke dak mondir kardom atum ta dolo, mane kaprek kaprek dak itum chingvuilo. Ta itum pilok khei isi. Lasi mo pen ta GS akehai ta pulo. Ha hako ahut ta ilitum aphan laso dhorom alam pen ilitum aphan nangkethakji aphan nangbor-idunlo, chun chundetlo, itum nangthakdaklo, ilitum kemang Hemprek keso ta dengdedetlo. Si non neli kipuji pu abang ke non apor ta ilitum kachesong ingtangchit ahut ta komatne komatne lahai alam dhorom alam pen ilitum aphan nangkephlakdunji aphan nangbor-i atum doji. Seta ilitum khei isivet, i-ong ivi isivet, ilam iki isivet, ipindeng sumpot isivet ilitum halaso abang nangkebor-idun, halaso ajakong aphan itum khang unvek nangpo don aphong ke. Kali pulotangte kedamtang ason non ningkan 70 ilitum akesung kachechak nang. Non ephong ta halaso ajakong langno aphan itum khang un-e pulotangte non ephang ningkan 70 lason tora kesung itum laso kachechak abang itum un ma un-e ma chematha nangkokpo. Lasi neli choningrilo, ilitum halahaihui ajakong langno ilitum along son suri adhorom kekroi atum doji, hala ke arnam arni alam lo seta itum khei isivet pu alam abang kaiketa ining arlo abang labang dothip nangji, neli choningri kangtung abangke. Lapen, apor ejut lo yo. Lapen non abangke neli kejutsi alam lo kipudamji abangke. APHLC asong nangkeseng nangkok ke hala kaprek kaprek ason kali. Nane BJP, nane Congress pu abangke dak Karbi Anglong arlo le amahang kethek kali don atum rap atum. Karbi Anglong along a-Karbi atum inglong arat atum sungpikpik lo apot BJP seng dam nang, Congress seng dam nang pule kevang kali. Ha konat ne adet si bang nangsenglo. Hala ke jakong kelongji akapathu. Jakong longbom longbomlo, ha Karbi Anglong pen itum jakong chiri dam nangpo pu pusi dak an kevang chot. Seta APHLC pu asong keseng ke konat ne ha Bihar along a-Bihari atum sungpikpiklo, UP along a-Bihari atum sungpikpiklo, ha Kerala aso sung-olo pusi dak itum dam nangpo pule keseng kali. Dak labangso longri ahemphu atum, Karbi Anglong kedo a-Karbi lapen inglong arat atum nangsungtanglo, ilitum chedamde arjapje te ilitum kevirdetpo pu apotsi APHLC ke nangkeseng. Ha along kaprek aphan kali. Lasi la pangbar nangkokji. Si don marli atum kedamtang tame labangso asong aphan nanglitum kroilo, labangso asong aphan jakong pilo. Ningding det nang neli puji pu abang non ta tebok hetlo. Non 2026 lote iphong nanglepo lapen 27 tebok hetlo. Aningkan nangkele itum chipure kedei. Lasi la laso aningkan nangkeleji dokdok ahut non itum neli kipuji ke ko-an ma nangli jakong kedo, ko-an ma nangli bidi kedo, chepharang det noi neli puji ke. Chonghongpiklo ilitum, chonghongpiklo. Anpar ke bang nangkebatpo, anpar ke bang iphu athak nangkarlupo. Lasi non ko-an ma jakong kedo la 26 pen 27 aningkan nanglele aphrang, ko-an ma chepangrum un, ko-an ma kepebat un, ko-an ma itum jakong horang bidi sore kedo abangke chepharang det nangpo ilitum. Lahelo aporlo. Mo aphi kali, lahelo, non helo aporlo. Lasi neli kadokave aphan ta choningrilo. Si apor deng pijun nangkokpo, don atum rap atum, neli malom sumer apor tame dak, pini labangso cherok tok amei along nangkarjapdun long, lam ethe pen nangkejaidun long apot, neli ning aronglo, pen labangso adim along, neli aphrang ta vanglong pinda, pini heta kevangthu long apot, neli ning aronglo, pen vangthubomji, lapen mo apor keme ahut le ilitum chingki chethan thulonang, pini labangso amei along neli lamthe kepon vetlo, kardom.